Ou te faatalofa atu i le tatou au faafofoga i lenei afiafi o lo o mafai ona faafofoga mai i luga o le alaleo a Samoa Farmall faapea foi le tatou upega tafailagi o le Talamua Online. O lea foi ua toe maua le avanoa tatou te feiloai ai ma le Afioga i le Tama o le atunuu, ia le Afioga i le Palemia, le Susuga ia Tuilaepa Lupesoli Aisaele Malielegaoi, ia mo nisi foi o mataupu e mafai ona tatou faasoasoaina ma faatalanoaina e tusa ai foi o mea sa tutupu i le tatou atunuu i lea vaiaso ia ma ni mea foi i lenei vaiaso fou. Ia faafetai i lau Afioga i le Palemia, ia ou te iloa o lea ua faatoa maea mai le fono foi lea a Taitai o le Pasefika lea faatoa maea atu nei i le vaiaso ua tuanai. Ae lua lava ni mataupu faamolemole o lo o fia laga, o le faaiuga foi lea o le tou Polynesian Talk lea sa i ai ma atunuu o le atu Polenisia. Faamolemole po o le a se outcome lelei foi lea mo Samoa o tulai mai i lea vaega. E lua ia faaiuga tetele a le fonotaga lena a le atu Polenisia. O le faaiuga muamua, o le avea o Samoa ma nofoaga tutotonu o tagata o le atu Polenisia. Ia po o nofoaga tutotonu foi o faalapotopotoga o taitai o Malo o le atu Polenisia. O le taua la o le itu lena, o lea ua tutonu lava le nofoaga tutotonu o le headquarters i mea e tatau ona i ai. O tatou lava talitonuga o le Polenisia e fanau mapuipui. Ia ma le vaega lona lua o le faatinoina lea o se atinae tele lava e fesootai uma ai lava ia atunuu o le Polenisia. Lea la e i ai ia fesootaiga ia tau vaealesi alu i lalo o le sami, lea e fesootai ai tatou ma Amerika Samoa ma le Atu Kuki o Tahiti, Niue, ia faasolo ane i ia Toelau, Futuna, ia ma Tuvalu. Lea la ua malilie uma e fesootai ai ma o nei foi o le a faatu ai le ofisa e teu ai faamatalaga uma o mataupu tau le Polenisia. Ia o Tulafono tetele na ua faamanuiaina ai foi si o tatou atunuu. Faafetai lau Afioga. O le isi mataupu lea se pei o lo o atugalu ai te le atunuu lea o Tuvalu, ma o latou foi lea lea sa tuuina mai le proposal mataupu nei, o le climate change issues. O le a se taua o lea vaega, a po o le a foi se finagalo o Samoa i le tulaga lea na laga I le climate change insurance, ia manatua foi le insure ia o le tulaga foi lele a tulai mai se pefea le i seleni e tua i ai. Lena la lea sa aumai e le Malo o Tuvalu. A o le faalavelave, e lua isi insure ua uma ona talanoaina. E lena la sa manatu ai isi, e sili ona ave i o i le Komiti e tilotilo i ai pe talafeagai lena mea. Aua e le faapea na ona manao lava faatu, e tatau ona iloa lelei po o fea e sau ai tupe e faatupe ai ni faaletonu e tulai mai pe a aafia se atunuu. E le se aoga na ona faatu o faalapotopotoga faapenei, ae ona i le taimi e tupu mai ai faalavelave a kapa atu e leai ni mea o i ai, na o fuamoa. O insure la ia e lua lea ua e taua lea e lavea o le Pasefika atoa. Pasefika atoa uma, ae lavea foi ma Samoa. E lua mea ia ua uma ona faatalanoaina. A o lona uiga a toe tuu i ai ma le mea lona tolu lea, ia ua tolu ai. Ae se i vaai po o le a le uiga tonu pe le ua lava lea lua. Malo, faafetai. Lau Afioga o le aso lea sa e tatalaina ai, sa e saunoa foi i le tatalaina o le fono lona 14 o le Pacific Tax Administration. Ia o le a se taua o lea fonotaga mo Samoa, ia o le O le tulaga lea e i ai, le fonotaga o le fetufaaiga foi lea o auala e ao ai mo mea o insure, oi o lafoga. Ona o taimi nei o le tele ia mau togafiti leaga e fai e pisinisi foi lele ina ia alofia ai le totogi o le tiute. Le uiga la lena o le faatalanoaga lea, talanoa i metotia pito sili ona malupuipui ai tupe maua a se Malo. ia pue ai ma le aufai togafiti ma ave loka i falepuipui o le o i tagata faapea i lalolagi. O lea la lavea ma le kamupani foi ia e agai mai i atunuu i fafo po o latou pisinisi i totonu o le atunuu. Lelei, malo faafetai. Lau Afioga, ia o ananafi lea na sa e auai atu foi i le se tasi o sauniga taua foi lea aua foi le tuuina i luga o le o le fogafale i luga o le tatou Maota Fono. E avatua foi o so o se maota e fausia. E oo loa i le taimi e ave ai le fale aluga, taofi uma loa mea uma, ae fai le teu fugalaau e ave e faataupe mai luga o le kumukumu o le taualuga. Lea e faapea ai le upu, ia ua taoto le auau, o le a velo aso loa i ai. Ia leai la ni aso toe velo i nei aso. Na mo mea o ua mea lapopoa e faamalosi ai le fale. Ia lea la sa matou i ai i le aso ananafi, i le tulaga foi lele o tu ma aganuu faa-Samoa, o le taimi le ogaga ai tagata e matua inu ia ogaga, a ua fiafia ua mai ua tu mai le fale. Ua leva ona fausia. Ia, la la na igoa lea o Faguvai ananafi. Fiafia ai. O le galuega la lea o le faamoemoe i le tausaga fou ae tatala ai le tausaga fou. Le po o Me tatala ai. Malo faafetai. Ia lau Afioga o lau Matagaluega lea e nafa ma le vaega foi lea o femalagaaiga po o le immigration. Ia lea la sa fai ane la ia se faatalanoaga foi ma tusitala e tusa ai ma ma suiga ia ua i ai le tau o tatou tusi folau ma vaega faapena. Ae pei o se tasi o mataupu sa tagofia foi analeila, o le tulaga foi lea o femalagaaiga i le va o Tutuila ma tatou. Ia o lea na saunoa ia ia Agafili, e faigofie ia Tutuila ona o la ua i ai le nofoaga o Samoa i Tutuila, ia a o lea lava e le i faia se fale foi o tua mai i ai ia Tutuila i inei i Samoa, faafaigofie ai ia le femalagaaiga. Po o le mataupu lea o lea o le a tagofia le tou mataupu la la e pule ai Amerika Samoa. Na faigofie ai tatou tatou atu fai tatou ofisa ia ae faafaigata ia latou. E ono Fai foi ma tilotilo i mea tau tupe po o gafatia. Ae ono toe tagofia le mataupu lenei i le talanoaga foi lea Se i oo atu i ai pe tatau ona toe tagofia pe leai. Nei, faafetai. Lau Afioga o taaloga, ia lea ua ua fa nei vaiaso le faatali ai le i maua ai se tatou coach ma Samoa. O nei la lea la e uma la outou atu fofo. Ia ou lele loa i le pa i le matou ofisa e faatalanoa le mataupu. Sue vale Lea faatoa matou talanoa. Lelei, faafetai. A ta feiloai la taeao na aumai se fesili faapena, faigofie lea ona ou tali atu ai. Faafetai lau Afioga. O le taaloga lea o le siisii uamea, ia lea ua taunuu mai foi tatou alo sa auai atu i le taaloga lea o le Oceania ma ua 12 ia latou pine auro. Ae pei o lo o i ai ia se faanoanoaga foi lea i le Faalapotopotoga lau Afioga ona o lea e pei e foliga mai e le o i ai lava se se sauniga faapitoa foi lele e aloaia ai ia i latou nei ua omai aemaise lava ia le ia le au lenei o le au vaega le taaloga lenei o le siisii uamea mama. O fea sa siisii ai? O lea faatoa foi mai Oceania i Australia, lea la ua omai ma latou pine 18, 12 la pine auro, 4 pine siliva ma pine a pine. E leai se mea e taofia ai le fai o latou lava sauni. A lea la ua e ua e matau mai, o lea ou te tau fesili atu ia te oe. Ia e manatua foi o latou nei a o e ave i le Malo, a, e i ai la se mea e taofia ai le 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 fai o se sauniga a latou ia, fiafia ai ma inu ni a latou tofe. Lelei faafetai. O le ta o le taaloga foi lea o le Pasefika 2019 lea la tatou talimalo ananafi lea faatoa aloaia ai le tou sainigalima foi ma ma sui foi o le tatou Ofisa Tutotonu. Lau Afioga saunoa ia e tusa ai ma le. A o nei la lea ua amata ai loa ona gaoioi tatou. A, aua o lea faatoa saini ia ia feagaiga na, lea faatoa mautinoa ai tatou lea ua aumai ai le latou faatuatuaga. Lea la faatoa amata. Ia lea la ua amata loa ona gaoioi tatou, ia ae faatoa fai taaloga i le 2019. E oo atu la i ai ua matua malo lou maso talu falo le au, ia maua sa'u pine. Malo faafetai. Ia, e le o po se lilo i le tele, lau fesili mulimuli lau Afioga, o le tele o tatou fonotaga ia sa talimalo ai le Malo, ia lea foi sa agai mai le tele o turisi i le taimi o le teuila. Ia po o e fiafia i le tulaga o i ai le taligamalo a le tatou atunuu, e le gata i le teuilo, fonotaga eseese, ia lea foi ua toe malotia tatou i le fonotaga lenei a le au vaega aulafoga. 200% lou fiafia. Ua ofo ia tagata mai fafo i le atamamai o tatou tagata i le talimalo aemaise le ava lea ua fai. Ia ma le faafiafiaga a leoleo lea sa fai. Faatoa vaai lea o tagata i le mea o le poto le leoleo siva, ili le pu, ta tali palau, toe usu ma pese, a, fai o mea e lima i le taimi e tasi. O le tulaga la lena na iu ina fai mai le musumusu mai le Palemia o Ausetalia, sole, tu tu le vaai a se mea faapenei i Ausetalia. Ia, faafetai lau Afioga lena ua outou faafofoga mai i se faaopoopoga i le tatou polokalame po o le tatou feiloaiga ma le Afioga i le Palemia i lenei vaiaso, ae toe tatalo mai vaiaso fou mo nisi foi mataupu o le a mafai ona taalofia.